Johnny Bear, Kazakh style, Ali. What is Kazakh style? Ол тек қана былай айтқанда рингтің ішінде жүріп, төрт уылда төрт түрлі өнер көрсету. Ол, яғни, ішінде ближний ойда да боксасу, артқа да боксасу, алдыға да боксасу, контратака жасау, контратакасын күтіп алып, оған қарсы атака жасау. Сол біздің Қазақ стайл деп аталады. Ол, Құдай қаласа, елге, осы әлемге танылатын болады. Сондықтан да біз боксты, өзіміздің өнерді Қазақ стайл деп атадық. In a fight, a couple minutes, he pretty much had the guy figured out. And then he gives him different looks every other round. I tell him, all right, let's give him something different. And he understands, he says, okay, and he goes out and he does it.